Croeso I Galwch Acw, y gyfres ble fydd 3 dysgwr o Ddyffryn Clwyd yn coginio pryd 3 chwrs mawreddog i'w gilydd ac I mina. Voice bach. Y dysgwyr ydy Tom Trevelyan sy'n gyn seikiatrydd, Noriko Vernon o Japan yn wreiddiol, a'r brif athrawes sydd bellach wedi ymddeol Mary Steele. Ac mi fydd y tiwtor Cymraeg Ioan Talfryn efo nhw I siarad am y fwydlen. Bwydlen ddiddorol iawn. Siopa am fwyd. Moron. A pharatoi a choginio'r pryd. Beth ydy'r sŵn yna, Tom? I gyd yn Gymraeg. Mae'n anodd iawn coginio a treiglo ar un pryd. Diolch yn fawr. Braf cael eich gwybod. Diolch yn fawr. Ia, croeso I Galwch Acw yma yn Nyffryn Clwyd ac mae'r daith arbennig heddiw yn cychwyn ym Modffari, sydd dafliad carreg, y stone throw away, o Ddinbych. A dyma lle mae Mary Steele yn byw. A hi ydy'r cynta o'r dysgwyr I baratoi pryd o fwyd. Ond cyn I ni fentro i'r gegin, dyma Mary I ddeud ychydig amdani hi hun. Mary dwi, a dwi'n byw yma ym Modffari ers 2006. Mi nes I symud yma o'r Lloegr, Lancashire. Achos, dwi wedi ymddeol. A mi nes I symud nôl I Gymru. Mi nes I weithio yng Nghymru y tro cynta yn 1991. Mi ges I swydd yn Nimbych fel prif athrawes. Yn 1977, mi wnaethon ni brynu Land Rover ac yn teithio dros y Sahara. Mi ges I swydd fel athrawes Ffrangeg mewn ysgol yma. A nes I fwynhau'r gweithio yn Africa achos mi oedd y plant yn brwdfrydig ac mi oedd yn nhw'n gweithio yn galed. Dwi'n brysur iawn efo'r eglwys a dwi'n mwynhau mynd i'r eglwys. Ac hefyd dwi'n gweithio efo Girl Guides yn y sir. Mae gennym ni tŷ Clwyd ger Abergele. A dwi'n cadeirydd cyngor sydd y trefnu tŷ ac yn y blaen. Dwi'n treulio lot o amser am hynny. Ac dyna ni. Dim lot o amser sbar mewn gwirionedd. Dwi'n dysgu Cymraeg yn Hanolfan Iaith yn Nimbych. Dwi wedi newydd gorffen blwyddyn 3. A dwi'n bwriadu parhau wrth gwrs. Ac blwyddyn nesaf, ella, mae fyddi'n gweud sefyll arholiad uwch. Mae lot o bobl yma yn siarad Cymraeg. A felly mi faswn i'n hoffi siarad Cymraeg go iawn efo nhw. Ar hyn o bryd dwi'n siarad Cymraeg bob dydd, ond ddim yn rhugl mewn gwirionedd. A dyma fo Ioan Talfryn yn cyrraedd I weld beth sydd ar fwydlen Mary. Wel, Mary, diolch yn fawr iawn a mae'n croesawu ni. Mae'n bleser iawn I mi. Wyt ti yn mynd I fod yn paratoi pryd arbennig I ni. Beth wyt ti'n mynd I baratoi? Pate, ond pate pysgod. Brythyll mwg. Brythyll mwg, sef smoked trout. Dyna fo. Ac wedyn, cigoen efo cennin, achos mae'n traddodiadol yn Nghymru. Ond hefyd efo peren a sinsir. Peren a sinsir. Tipyn yn wahanol. Per and ginger, peren a sinsir. Ac wedyn, lemon posset. Reit, beth yw posset felly? Wel, mae posset yn hufen, a siwgr, a lemon. Reit, wedi cymysgu? Wedi cymysgu. Wedi chwipio? Ac
hefyd bisgedi lemon. Right, iawn. Na, dyn i rhywun fel fi sydd yn broblem. Wel, tipyn bach o Ddim yn broblem. bwyta cig. Na ffysgod, ie. Wel, felly, o'r ddechrau, pate, ond efo port a Stilton. O, dwi'n licio Stilton, ie. Ac wedyn stroganoff madarch. O, reit, iawn. Dwi'n licio madarch hefyd. Wel, mae'n iawn. Lwcus iawn, ie. Iawn, felly, lle ydych chi'n bwriadu mynd i brynu? Wel, dwi'n mynd i'r cigydd yn y fentre yn Llandyrnog, Clwyd Williams, achos mae o'n addo cigoen Cymraeg. Cigoen, o, reit, iawn. Ac wedyn yn Nimbych. Iawn. I brynu llysiau ac yn y blaen. Gwych. Iawn, felly, dyn ni'n barod i fynd, felly, i brynu y cynhwysion. Dwi'n barod. Lle o'n ni gynta? At Clwyd? At Clwyd. At Clwyd gynta. At Clwyd, ie. At y cigydd, ie. Bore da, sydd ydych chi? Iawn, mae'n tawydd o ofnadwy. Mae'n ofnadwy. Rhyb iawn. Reit, angen rhywbeth ar gyfer y pryd, y fori. Cigoen, ie? Cigoen, ie. Heb i masgo. Heb asgwrn, ie. Be ydych chi'n mynd i wneud yno? Mi fyddai'n gwneud casrol efo cigoen a chennin. Ac hefyd, achos mae'n traddodiadol yn Nghymru, ie? Ac hefyd efo peren o sinser. Wel, gobeithio, ond dydy o ddim yn bwyta cig. Dim i fi yn anffodus. Na, dwi ddim yn bwyta cig, felly dwi'n cael pryd arbennig i fi, sef? Stroganoff. Gyda... Marchan? Madarch. Madarch. Dyma nhw. Madarch. Madarch. Yndi. Gobeithio. Gobeithio, ie. Faint ydy hwnna, Helen? 22.65 ceiniog, ysgolwch y dda. Dyna ni. Diolch yn fawr iawn chi. Diolch yn fawr. Dyna ni. Diolch yn fawr iawn, Helen. Diolch yn fawr. Diolch chi'n fwynhau o. Wel, gobeithio. Gobeithio. Reit, gwrdd chi. A chi hefyd. Diolch yn fawr iawn chi. Bai nawr. Tara, Ioan. Hwyl am y tro, Helen. Tara. Wel, Mary, dwi'n sylwi bod y rhestr yn Saesneg. Mi oedd haws doi. Ie, felly. Mi oedd i wedi blino. Wel, dwi'n mynd i roi prawf i ti nawr. O, right. Green vegetables yn Gymraeg. O, llysiau wyrdd. Llysiau gwyrdd, ie. Gwyrdd. Carrots. Moron. Ie. Leeks. Cennin. Ie. Spring onions. Ddim onions ydi... Onions. Ie. A spring onions. Dwi ddim yn gwybod. Shibuns. Shibuns. Ie, O, ie. shibuns. Ie, ie. Cream. Hifen. Hifen. Ddim i'w gymysgu efo ice cream, sef... Hifen la. Hifen ia. Ia, hifen ia. Hifen ia. Ie. Gwych. Gwych. Diolch yn Da fawr. iawn. Right. Dwi angen pears. Mae yna air Cymraeg arall am pers. O, Wel, reit. dyn ni'n dweud pers, mae pobl yn dweud pers. Ond gellig. Gellig. Ie, ac O. un ydi gellageng. Gellygen. Ie, Right. ddim i'w gymysgu gyda garlleg. Mae garlleg ydi garlic. Garlic, fel os oes vampires o gwmpas. Right. Gwisgo garlleg, ond gellig neu Gellig. pers ydi'r Ah, hain. right. Llysiau gwyrdd fan hyn? Llysiau gwyrdd fan hyn. Be ti'n ffansio? Wel, peas dwi'n meddwl. Right. Ond dwi ddim yn gwybod sugar snap. Peas. Wel, beth yw'n yw? Peas. Peas. Yn ei plisgil. Plisgil. Plisgil ydy pod. Ie, pod. Right. So, ac os ydych chi'n tynnu nhw allan, ydych chi'n plisgo y pys. Right. Plisgo pys. Felly, Ie. ydych chi'n mynd i bod yn plisgo pys, ie? Na. Na, just bwyta nhw Ie, fel i na. gyd. Right. I gyd. Iawn, yn gyfan. Yn gyfan. Beth nesa? Moron. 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 Mae dyn yna draw fanna yn meddwl bod ni'n insultio'n gilydd yn dweud moron. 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 Ie, beth bynnag. Hersli byw. Hersli byw, ie. Hersli byw i mewn. Shibuns. Shibons, ie, dyna. Shibons. Shibons, da iawn. Ie. Shibons ydi spring onions, ie.
Esgusodwch fi, lle mae'r hifen? Mae'r hifen lawr rhes 12. Ie. Uwch ben y llefrith. Reit, dwi'n gwybod. Reit. Chi'n licio fi fynd â chi yna? No, no. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Oce. Oce, diolch yn fawr. Nawr de, gwers bach. O, reit. Oce, fel ddwedodd y gŵr bonheddig just nawr, mae'r hifen dwbl... Uwch ben y llefrith. Ac mae o... O dan, sengl. Ie, hifen sengl, o dan yr hifen sengl. Ac yn ymyl... Ac yn ymyl, compost. Yn ymyl y compost. A gyferbyn... A'r iogwrt. Gyferbyn y iogwrt, felly... O dan, uwch ben, yn ymyl, gyferbyn. Ie, da iawn. Iawn. Ni'n gwybod lle mae pob dim. Felly, dyn ni wedi gorffen nawr? Wedi gorffen. Felly'n gallu mynd nawr? Wel, mae'n rhaid i ni dal i wrth gwrs. O ie, mater bach. Ie. Chi'n iawn efo pacio? Na, diolch yn fawr. Mae gen i rhywun sy'n helpu. Ie. Dyna fo. Iawn, 4.34. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Hwyl am y tro. Reit, dewch yn ôl ar ôl yr egwyl i gael gweld sydd hwyl mae Mary'n i gael yn coginio'r cig oen gyda chennin, peren a sinsir. Bois bach, dwi eisiau bwyd wan.